Yeah, yuh done know yuh bwoy JNL, and if yuh deh out yah and deh Jamaica, yuh done know seh if yuh see a Rasta man, yuh done know seh, yo, wi a go mek fun a him, and wah wi a go mek fun a, mi nah tell unu. Just watch di video. Yo, Rasta bwoy, a wah dat yuh a nyam? Pork! Pork head, Ras. How dem likkle bwoy yah, man? How a do unu? How dem batty bwoy yah? Man bun pork! Man nuh nyam pork, man a Rasta man, yuh see dat? Eh? Pork jet, bwoy. Hey, look fake Ras. Yeah, wi a fake Ras. A dis man a fi trim yuh locks, yeah? Yo, I mean, pork head, Rasta bwoy. Eh? Rasta man, ease out! Rasta man, ease out! Rasta man, wheel out! Yeah, yuh done know yuh bwoy JNL. Thanks for watching the video. Please remember to like, share, and also subscribe to my YouTube at JNL TV. You know, bring a whole heap of comedy, you know. Man, see. Subscribe JNL TV.